Apha ku-week 6 ke, into endiye ndayenza is that ndiye ndaqonda mandi-introduce igame. And ndi-introduce le game because ndiyayazi mos abantwana they learn through play. And learning through play helps them, yabo? So bayakwazi ukuqonda le nto bayenzayo, bayifunde, bakwazi nokuncedisana abantwana bam. That's why ndikhethe ukwenza umdlalo apha ku-week 6. Kumdlalo wam ke ndiye ndicacise izinto ezimbini. Ndicacisa ii-instructions and then ndibademonstratele abantwana ukuba funeka benze ntoni. Xa uye ubademonstratele ke abantwana, baye bayibone le nto ufuna bayenze. And abantwana xa bebeyibone into ofuna bayenze, bayayenzisisisa ngoba bafunda ngokukopa nokudlala. Into eza kwenzeka lihlumelo, uMiss uza kulibiza inani ngomlomo wakhe, wena uza kulimamela. Uzawuthini? Uza kulimamela, undibonise ngeminwe yakho eli nani. Wonke umntu ubeka izandla zakho etafileni. Ndiza kwenza umzekelo, 1. Wonke umntu makandibonise u-1. And awuzundibonisa apha, uzandibonisa phezulu. Ndimbone lo 1. 6. 6. U-6 asozuthi. Sozuthi u-6, minwe yoyi-2. Funeka ndimbone u-5 no-1. Okay? 10. 10. Okay. 7. 7. Mahlala kakuhle. Hlala straight. Undibonise straight. 7. Okay. Apha kwibox yethu, ne? Miss uye athathe yena amakhadi wakhe wamachokoza, umntana yena athathe amakhadi wamanani wakhe andiphakamisele. Ndiphakamise mna amakhadi wamachokoza amabini andikhangelele u-2 apha. Mamela ke, uMiss into aza kuyenza ngoku, ndizawuphakamisa ichokoza lam, uza kundiphakamisela inani, ne? Siyavana? Khangela inani. Matshawu, ukhangela inani, khupha imali emlonyeni. Ayityiwe imali, Matshawu. Ukhangela amanani ayelo apha. Awukhangeli amachokoza. Bala. Bala, ayinguye. Bala. Nanga amachokoza. Nanga amachokoza. Nanga, nanga, wonke umuntu awabone. Funa wonke umuntu awabone. Thula kaloku siyabulela. Makazikhangelele umuntu abeke inani, andibonise inani. Funa inani mna. Ndifuna ubona inani mna. Nanga ya, umuntu uyabona kakuhle. Khom, nyusa phezulu. Bala, jonga kakuhle, jonga kakuhle, jonga kakuhle. Then ndithi xa ndigqibile, ndithathe mna Miss amakhadi wamanani, yena umntana athathe amakhadi wamachokoza andibonise eli nani ndilinyusileyo. Emveni koko, into emandiyenze, ndithatha amakhadi magama nanga ngawe-English la, ngawesiXhosa la, ngoba abantwana bam bafunda i-English nesiXhosa. Masifunde, uzandiphakamisela iminwe, ne? Phakamisela iminwe. Ngoku sakwenza ngamagama esiXhosa. Yeka ipensile. Andiyazi le nto uyirabhishayo. Lithoba, ndibonisa ulithoba ngeminwe. Bonisa. Bonisa ulithoba. Lithoba. Ndibonisa ulithoba. Okay. Bonise untandathu. Bonisa untandathu. Bonisa untandathu. Bonisa untandathu mpho entle. Bonisa untandathu. Bani untandathu kanene? Yeah? Untandathu nguzisixhenxe. Untandathu yiminwe emingaphi kandibonise? Qha into endiye ndayiqaphela ngoba bendisenza le lesson yam apha kule veki is that abantwana bam abakwazi usifundisisisa kakuhle isiXhosa. Kwaye loo nto ithetha uba funeka ndigxininise some more apha ekufundiseni intoni? IsiXhosa. Kwaye ke kakade basaqala ufika phi ukusebenza ngamakhadi manani. Qha yinto endiye ndayiqaphela ukuba funeka ndiyenzile leyo. Sithi ke xa sesigqibile ukusebenzisa amakhadi manani wethu, uMiss abacela abantwana ukuba thatha amakhadi wakho Uwabeke apha phambi kwakho, uwakhuphe kwirekeni yakho, uwabeke ngokulandelisana kwawo. Uzawuqala ku-1 utsho ku-10. Abeke ke umntana. Emveni koko awaqokelele ngokulandelana kwawo. Awathathe irekeni yakhe, ayifake, ayibeke ecaleni. Enze njalo nalapha kulana amakhadi wakhe mancinci. Awafake nge-order. Loo nto ibaqondisa kakuhle le lesson ubafundisa yona, kwaye ibafundisa indlela yokuqoqosha izinto zabo bezikhathalele ngothando.